masal dünyası ve çocukluk öyküleri. Her zaman bir çeşit büyüyü barındırmışlardır içlerinde, değil mi? Bu büyülü dünyalar, hayal gücümüzü besler ve bizi başka diyarlara götürür. Peki ya bu masumiyet paramparça olursa? Hayal gücümüz karanlık bir dönüş yaparsa? İşte çarpık çocukluk evreni veya kısaca TCU olarak bilinen korku serisi tam da bu noktada devreye giriyor. TCU, çok sevdiğimiz çocukluk kahramanlarını yeniden hayal ediyor ama bu sefer dehşet verici bir şekilde. Bu evrende her şey daha karanlık ve ürkütücü. Pughniverse olarak da bilinen TCU, film yapımcısı Reese Frake Waterfield'ın zihninin bir ürünü. Onun yaratıcı dehası bu karanlık evreni hayata geçiriyor. Peki, onun vizyonu ne mi? Görünüşte masum olan masalların ardında gizlenen karanlığı keşfetmek. Bu evrende her şeyin ardında bir karanlık var. Masalların ardındaki gizemleri ve korkuları ortaya çıkarmak. Bu evrende Winnie the Pooh kana susamış bir katil ve Peter Pan ise kabuslardan fırlamış şeytani bir figüre dönüşüyor. Her karakter karanlık bir dönüşüm geçiriyor. Eleştirmenler ve izleyiciler TCU'nun değerini tartışıyor. Kimi bu karanlık yorumu seviyor, kimi ise eleştiriyor. Hangi tarafta olursanız olun, TCU'nun korku sineması üzerinde yarattığı etkinin inkar edilemez olduğunu kabul etmek gerek. Bu evren, korku türüne yeni bir soluk getiriyor. Peter Pan'in Neverland kabusu, bizi sonsuz gençliğin ve harikalar diyarı, Neverland'in artık kayıp ruhlar için uğrak yeri olduğu bir dünyaya götürüyor. Bu dünya, masumiyetin kaybolduğu ve karanlığın hüküm sürdüğü bir yer. Film, yıllar önce küçük erkek kardeşi Michael'ın ortadan kaybolmasıyla sarsılan genç bir kadın olan Mary Darling'in etrafında dönüyor. Mary, kardeşini bulmak için her yolu denemiştir. Fısıltılar ve söylentiler her zaman Michael'ın ortadan kaybolmasını, masumları avlayan kötü niyetli bir varlık olan Peter Pan efsanesine bağlamıştır. Bu efsane, kasabanın her köşesinde yankılanır. Cevaplara olan umutsuz ihtiyacının peşinden giden Mary, kendini efsanenin başladığı kasabaya geri dönerken bulur. Bu kasaba, karanlık sırlarla doludur. Orada, Peter'ın karanlığına dokunan diğer ruhlarla karşılaşır ve asla büyümeyen çocuk hakkındaki korkunç gerçeği ortaya çıkarır. Bu gerçek, Mary'nin hayatını sonsuza dek değiştirir. Keşfeder ki Peter Pan, uyku vakti hikayelerinin tuhaf kahramanı değil, çocukları Neverland'e çeken, hayallerini canlı kabuslara dönüştüren uğursuz bir varlıktır. Bu varlık, masumiyetin en büyük düşmanıdır. Peter Pan'in Neverland kabusu, tuhaf fantezi ile gerçekçi korku arasında ince bir çizgide yürümeye çalışıyor. Film, izleyiciyi hem büyüleyici hem de rahatsız edici bir yolculuğa çıkarıyor. Film, J.M. Barrie'nin orijinal hikayesinden tanıdık unsurları, kayıp çocuklar, Tinker Bell ve elbette Peter, alıp onları eski benliklerinin grotesk birer taklidine dönüştürüyor. Bu dönüşüm, hikayeye karanlık ve beklenmedik bir boyut katıyor. Örneğin, bir sahnede, bir zamanlar eğlenceli bir oyun olan bayrağı kapmaca, acımasız bir ava dönüşüyor ve kayıp çocuklar, vahşi ve dengesiz bir şekilde, kurbanlarını Neverland'in karanlık ormanlarında takip ediyor. Bu sahneler, izleyiciyi derin bir huzursuzluk içinde bırakıyor. Bir diğer sahnede ise, bir zamanlar büyüleyici olan Tinker Bell, şimdi eski benliğinin bir kabuğu olarak, çarpık ve sağlıksız bir şekilde Peter'a bağımlı halde resmediliyor. Bu bağımlılık, karakterin trajik bir dönüşümünü gözler önüne seriyor. Ancak film, baştan sona tutarlı bir tonu korumakta zorlanıyor. Korku ve mizah arasında gidip gelen sahneler, izleyiciyi zaman zaman şaşırtıyor. Bu tutarsızlık, izleyicinin nasıl tepki vereceğinden emin olamamasına ve sonuç olarak filmin genel etkisinin azalmasına neden oluyor. İzleyiciler, filmden bekledikleri duygusal derinliği bulmakta zorlanıyorlar. 4. Bölüm, Kayıp Çocuklar ve Çarpık Periler, Oyunculuklar ve Yönetmenlik. Filmin anlatıdaki eksikliklerine rağmen, oyunculuklar övgüye değer. Martin Portlock, Peter Pan rolünde ürkütücü bir şekilde karizmatik bir performans sergiliyor. Karakterin çocuksu neşesini ve tüyler ürpertici kötülüğünü aynı ustalıkla somutlaştırıyor. Megan Placido, Mary Darling rolüne şiddetli bir kararlılık getiriyor.
karakterinin erkek kardeşine olan sarsılmaz sevgisini ve gerçeği ortaya çıkarma konusundaki çelik gibi kararlılığını etkili bir şekilde aktarıyor. Tinkerbell'in trajik figürü olarak Kit Green, karakterin umutsuzluğa ve bağımlılığa sürüklenişini yakalayan, yürek burkan bir performans sergiliyor. Yönetmen Scott Jeffrey, sınırlı bütçesine rağmen görsel olarak çarpıcı bir film yarattığı için övgüyü hak ediyor. 5. Bölüm, karanlığa boyanmış bir dünya, görseller ve ton tutarsızlıkları. Görsel olarak Peter Pan'in Neverland kabusu, karanlık ve cesur bir estetiği kucaklıyor. Bir zamanlar bir cennet adası olan Neverland, sürekli bir alacakaranlığa gömülmüş, çürüyen bir çorak araziye dönüşüyor. Yırtık pırtık giysiler giyen ve işkence görmüş varoluşlarının izlerini taşıyan kayıp çocuklar, kaygısız maceraperestlerden ziyade vahşi çocuklara benziyor. Ancak filmin görsel tarzı bazen klişeye dönüşüyor. Jump scare'lerin aşırı kullanımı ve bilindik korku klişelerine olan güven, genel deneyimi baltalıyor. 6. Bölüm, Canavarların Arkasındaki Adam, Rhys Frake, Waterfield ve Vizyonu. TCU'nun yaratıcısı Rhys Frake Waterfield, tartışmalara yabancı değil. İlk filmi Winnie the Pooh, Blood and Honey, düşük bütçeli estetiği ve görünüşte istismarcı öncülü nedeniyle yaygın eleştirilerle karşı karşıya kaldı. Bununla birlikte filmin gişede beklenmedik başarısı, Frake Waterfield'ın çarpık nostalji tarzına olan kamuoyunun ilgisini gösterdi. 7. Bölüm, hala ortaya çıkan bir evren, TCU'nun geleceği. Peter Pan'in Neverland kabusu, sürekli genişleyen TCU'nun yalnızca bir parçası. Frake Waterfield, Bambi, The Reckoning, Pinocchio, Unstrung ve hatta Poohniverse, Monsters Assemble adlı bir çapraz geçiş etkinliği de dahil olmak üzere bir dizi yeni filmin çıkacağını duyurdu. Bu filmlerin, önceki filmlerin hatalarından ders çıkarıp çıkarmayacağı veya şok değerini ikiye katlayıp katlamayacağı ise henüz belli değil. Ancak açık olan bir şey var ki, o da TCU'nun burada kalıcı olduğu. İzleyiciler, bozulan çocukluk masumiyeti olasılığına hayran kaldığı sürece, Frake Waterfield kendi tarzında çarpık peri masalları üretmeye devam edecek.